voy a enseñar cómo hacer slime. Súper fácil. Necesitan un pote normal, champú de cualquiera, lavalosas de cualquiera, pero yo voy a ocupar Drown, está concentrado, y champú Familan, champú fortificante, sal y algo para remover. Ya. Primero, vamos a poner el champú. Ahí está. Vamos a removerlo. El champú es muy guay. Tú lo tocas y es como, ay. Ya, lo vas a mover bien. Vas a ponerte un poquitín de sal. Te pones la sal y te vas a poner un poquito más de champú. Que yo quiero harto, no quiero tan poquito. Así no, porque si no me más. Entonces lo revolvemos y va a quedar así muy bien. Miren, va quedando como... Pero yo les recomiendo el Familan champú porque este es con más... Tiene que ser de vainilla, no de manzanilla, se los recomiendo. Pónganle más sal, para hacer que tengan, pero no tanto. Lo baten bien y pone 3 gotitas. 1, 2, 3, 4, 5. Pues yo le hice 5 y vamos a revolver. Vamos a revolver de esta forma y después lo ponemos en microondas. No me quedó tan bien. Entonces le voy a poner un poquito más y listo. Y terminamos. Y lo batimos. Eso sería todo. Y ponerlo unos 20 o media hora y sacarlo, porque si no se endurece mucho. Y les recomiendo. Chao, que les vaya bien.